Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь. И тӀебеана боккха сингаттам вай массо а къоман, вай массарна а ду кхузахь хилларг. Соьх лаьцна дуьйцуш долу хӀума, ас динера бохуш, и бакъ дац, шу массарна а дӀахаийта лаара суна. Сан доьзалхо ву и. 16 шо бен кхаьчна дац цунна хӀинца. Иза цо муха дина хууш дац боху. Со хӀинца следователина вистхилла, цара боху, он психически больной, и цомгуш ву. Шуна ца гора. Цо шен ваша а вен гӀиртина боху бах, жимах волу кӀант. Шен ша хӀун лелош ду, шен дуьнен чохь ваха а ца лаьа боху бах цо, суна ца хаьа цунна хӀун хилла. Со цунна тӀекхачош вац. Дика дахала гӀиртинера со, хаза ца велла хир ву-кх ца хаьа суна. Ас бохург динахь, сан некъа тӀера и вер а вацара, цӀа а велла а вацара и. Даимна со волчу бераш чу догӀуш, со чӀогӀа воккха вуьйш вара со, уьш вай лулахь нохчий бу бохуш дуй. И Хадишт, и Мухьаммад уьш чу богӀуш, даимна царах воккха вуьйш хаза а хеташ. И йоӀан и хӀума хиллий, Хадиштин и хӀума хиллий хьалха, цхьа де хьалха сан ваша дӀаваьлла. И сайн ваша веллий, и дицдина дуй, и тӀебеана боккха бала буй хууш, сан дог Ӏовжина суна хьалха и йоӀ, и бераш хьалакхуьуш дера. И кхаа дийнахь бу со а со цигахь тезетахь уллехь лаьттина а ма ву, со волчу чу а бала беш. ЦӀа а хӀума тидам бина а бац ас. И меттахь и кӀант ву воьлхуш, ший и шиъ сан чохь верг вуй. Суна ца хаьа ас, хӀун дан деза а ца хаьа суна, со тахана чӀогӀа де доьхна. Доцург ма дийцахьара аьлла нахе. Дала ийман, собар вай массарна а лойла. Дала вайна юкъахь маслахьат бойла. Суна хууш ша, суна лууш ша дина хӀума дац цхьаммо. Айса хӀун дийр ду ца хаьа, иштта чӀогӀа де доьхна ву со тахана. Соьх кхеча. Цхьа а пайда боцуш дуй, дӀа ма гӀо. Лайк хӀоттае, ма е и кхоъ. Коммент язъе цхьа-ши кхоъ. Вайшинна, вешинна линк дӀасало. Цул тӀаьхьа шайн турнене гӀо. Оставь.